السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة من فيديوهات القناة ديالنا سولو اس في تي. اذا من بعد ما شفنا في فيديو سابقة شفنا ليتود دي روش سيديمونتير، وكنا تكلمنا على لي فيغور سيديمونتير، لي فونت دو ديسيكاسيون، لي ريد دوسيلاسيون اي لي رود دو كورون اي لي تراس دوريجين بيولوجيك. وقلنا انه الا ما كفاشناش هاد ليتود دو فيغور سيديمونتير، donc on passe à la deuxième étude, c'est l'étude statistique des constituants du sédiment. Et la première des choses, c'est rencontre la composante ou bien les composantes des sédiments détritiques. يعني المكونات ديال الرواسب الحوتاتية. Donc qu'est-ce que c'est qu'un sédiment? Un sédiment, c'est un ensemble des particules plus ou moins grossies. واحد المجموعة ديال جزيئات إلا بغينا نقولوا des particules plus ou moins grossiers ou des matières ou bien deux matières précipitées ayant séparément subi un certain transport. Donc, on a comme condition pour nommer les sédiments, donc c'est la suite au transport, ou bien subir certains transports éoliens, transport par l'eau, transport par le vent, ainsi de suite. Les matériaux des sédiments proviennent de l'érosion des roches antérieures. يعني واحد la roche يا إما صخرة متحولة أو لا magmatique ou bien roche sédimentaire غتخضع لواحد l'érosion. من بعد هذوك les éléments érodés ils vont se transporter. Donc les géologues ont divisé les constituants de sédiments détritiques selon leur diamètre et ont élaboré une échelle de classification des sédiments. يعني les géologues قسموا les constituants des sédiments détritiques على حسب le diamètre. Donc en se basant sur le diamètre et ont élaboré une échelle de classification وداروا لنا واحد السلم ديال يعني واحد السلم ديال اللي بغينا نقولوا ديال التصنيف. الوغ عندنا هنا لو diamètre وعندنا لي sédiments. Donc lorsque le diamètre est supérieur à 200 mm, on parle de blocs, de grandes particules. Lorsque le diamètre est compris entre 200 ou bien entre 20 et 200 mètres, on parle de cailloux ou de galets, les galets ou bien les cailloux. Lorsque le diamètre est entre 2 mm et 20 mm, on parle de gravillons, des petites particules. Lorsque le diamètre est entre 200 mètres et 2 mm, donc on parle de sable, d'un sable qui est un peu grossier. Lorsque le diamètre est compris entre 63 micromètres et 200 micromètres, on parle d'un sable fin ou sablon. Le sablon ou bien الرمل الدقيق إلا بغينا نقولوا. Lorsque le diamètre est compris entre 2 micromètres et 63 micromètres, on parle de l'aimant. L'aimant, et lorsque le diamètre est inférieur à 2 micromètres, on parle de l'argile. Ce qui est le diamètre قل من 2 micromètres, كنهضروا على l'argile. Donc هنايا on choisit dans cette étude granulométrique يعني باش نديروا ليتيد غرانيلوميتريك. دابا هنا مازال ما بديناش ليتيد غرانيلوميتريك، ولكن فقط تعرفنا على لي كومبوزون ديتريتيك دي سيديمون، يعني المكونات ديال الرواسب الحجاجيه. دون ليتيد يعني من بعد شنو غنديروا؟ on choisit dans cette étude granulométrique ou bien pour réaliser l'étude granulométrique on choisit le sable comme exemple de sédiment. يعني كناخذوا le sable fin ou bien le sablon parce qu'il contient des particules de quartz. علاش هاد لو sable؟ علاش ماشي الغالي؟ علاش ماشي l'argile؟ علاش ماشي الليمون؟ ainsi de suite. حيت هاد لو sable il contient des particules de quartz. فيه حبات ديال المرو. هاد الحبات ديال المرو كي كاركتيريزي بار ان dureté élevée، عندها واحد الصلابه، عندها واحد المتانه قويه، يعني غتقاوم لينا جميع محاولة يعني جميع اللحظات ديال تحضير العينه. الوغ بالنسبه لتحضير العينه، دونك اون ديستينغ بليزيور تيب دو سابل اون فونكسيون دو لا تاي دي غران. يعني عندنا بزاف الانواع ديال لي سابل على حسب لا تاي او يعني القطر ديال الحبات او يعني le diamètre des particules, le type de sable. Donc, lorsque le diamètre est compris entre
0,125 ou bien entre 0,063 et 0,125 mm. Donc on parle de sable très fin. Sable très fin. دقيق جدا إلا بغينا نقول. Lorsque les particules est entre 0,125 et 0,250, on parle de sable fin. Entre 0,25 et 0,5 sable moyen, entre 0,5 et 1 mm sable grossier, entre 1 et 2 mm sable très grossier. Les étapes de l'étude statistico-granulométrique d'un échantillon de sable sont les suivantes. Donc, les classes de sable. Alors, la première étape de la préparation pour l'étude granulométrique, c'est mettre l'échantillon ou bien la préparation de sable. Donc, tout d'abord, on doit préparer le sable. Dans un deuxième temps, on doit faire le triage des grains. Et dans un troisième temps, on va faire l'exploitation des résultats et l'interprétation. Donc, pour la première étape, préparation de sable. Donc, on doit mettre l'échantillon de sable à étudier dans un tamis. Donc كنديروا هذيك العينه ديال الرمل كنديروها في واحد لو تامي ان تامي غربال دون لو ديامتر دي ماي يعني هاد الغربال اللي غادي نغربلو فيه هاد العينه خاص يكون القطر ديال العيون ديالو ما كيتعداش 1 على 16. علاش؟ باش العناصر كي تانفيريور ان 1 سيزيام غادي نهبطوا وغادي يبقاو لنا غير العناصر اللي entre 1 sixième et 2 mm. Puis, laver l'échantillon. من بعد كنغسل العينة avec de l'eau courante pour éliminer l'argile et le mont. يعني هاد العينة ديال الرمل كنحطوها في واحد لطامي وكنغسلوها بالماء باش نحيدو l'argile et le limon. Par la suite, se débarrasser de calcaire يعني باش نحيدو منها الكالكير كنزيدو عليه هذيك العينة كنخويو عليها ال HCl حمض كلوريدريك et باش نإليمينيو لا ماتيير اورغانيك كنستعملو لو اوكسيجيني H2O2. Donc l'H2O le lavage par l'H2O pour éliminer l'argile et l'élément. Pour éliminer le calcaire, on ajoute le HCl et pour éliminer la matière organique, on ajoute le H2O2. Par la suite, qu'est-ce qu'on fait? Donc on sèche l'échantillon de sable, puis mettre 100 grammes de cet échantillon dans un tamis, dans le tamis supérieur d'une série de tamis emboîtés les uns des autres. Donc, comme vous voyez cet appareil, donc ceci c'est un tamis, là c'est un tamis, donc c'est un tamis, c'est un ensemble, ou bien c'est une série de tamis. C'est une série de tamis emboîtés les unes dans les autres. Au niveau du tamis supérieur, on met notre échantillon de 100 grammes de sable après le séchage. Les dimensions des mailles d'étami يعني هاد القطر ديال العيون ديال هاد الغرابيل sont décroissantes de haut en bas. يعني الا مشينا من التحت للفوق هاد العيون ديال القطر كتناقص. يعني الفوق غنلقاو اكبر قطر اللي هو 2 ملم، اللي تحته غنلقاو 1 ملم، اللي تحته غنلقاو 0.5، اللي تحته 0.5 اون با 0.125 اي اون با في الاخر كاع في القاع غنلقاو الغربال ديال 0.063. Les dimensions de mailles des tamis sont décroissantes de haut vers le bas. 2 mm pour le tamis supérieur et 1 sixième mm pour le tamis qui est à l'inférieur. Agitez le tamis par vibration circulaire verticale pendant 15 minutes. يعني نحركوا هاد les tamis لمدة ديال 15 دقيقة qui permet de répartir les grains de sable sur les différents tamis en fonction de leur taille. يعني كلها دونك كاين واحد الكميه غتبقى هنايا، كميه غتمشي في لو ديامتر اونتر 0.5 et 1، كميه غتبقى في لو ديامتر اونتر 1 et 2 ainsi de suite. دونك هنا كتكون واحد لا ريبارتيسيون ديال لي بارتيكول. Par la suite, peser le reflet de chaque tamis et déterminer son pourcentage par rapport à la masse totale de l'échantillon étudié. Donc la masse totale عندنا في هذا l'échantillon هي 100 غرام. شنو خصنا نديرو؟ حنا خصنا نكونوا كل غربال نعبروا الكميه اللي فيه ونحسبوها، نحسبوا الكميه فيها ولا نعبروا الكميه اللي فيه ونحسبوا لو بورسونتاج ديالها. الكميه اللي فيه لو بورسونتاج ديالها كل مايل غادي نكتبوا لو بورسونتاج ديالو ونحسبوا لو بورسونتاج كيميلي دون سو طابلو غادي نشرحوه من بعد.
Alors, peser le reflet de chaque tamis et déterminer son pourcentage par rapport à la masse totale de l'échantillon étudié. Le reflet d'un tamis représente la partie de l'échantillon de sable qui n'a pas passé à travers les mailles. مثلا فاش كنمشيو هذا الغربال الثاني هو شنو؟ هو الغربال اللي القطر ديالو الا بغينا نقولوا واحد مليمتر. دونك القطر ديالو مثلا واحد مليمتر. دونك الحبات اللي قل من واحد مليمتر فكيهبطوا، اما الحبات اللي كبر من واحد مليمتر فكيبقاو. اذا هنا يعني هادو فيه لي بارتيكول كومبري اونتر 1 و 2 مليمتر. الا مشينا اللي قبل منه غنلقاوه ديال 0.5. هذا ديال 0.5 يعني الحبات اللي قل من 0.5 كيدوزو كيهبطوا اللي تحت منه. اذا شنو غيبقاو فيه؟ غيبقاو فيه الحبات اللي اكبر من 0.5 ملم واقل من 1 ملم الى اخره. Déterminer le reflet cumulé de chaque tamis, c'est la somme de reflets de tamis lui-même plus tous les reflets de tamis de maille plus grands reflets de tamis qui se trouvent au-dessous de tamis étudié. يعني من فوق منه. Alors, voilà les diamètres 2 mm, 1 mm, 1 2 mm, 1 4 mm, 1 8e mm, 1 6e ملم. الوغ الا مشينا هاد دونك كنشوفوا هنايا 2 ملم يعني الغربال الفوقاني كاع دايرين له لا ماس اون دي غران اون بورسونتاج. لا ماس دو غران اون بورسونتاج مثلا لقيت هنايا 10 غرام في هاد لو طامي ديال 2 ملم لقيت فيه 10 غرام ولا ماس توتال هي 120 غرام. دونك غندير لا ريغل دو 3. 120 غرام هي 100% ياك. دونك 10 غرام شحال؟ دونك هي 10 في 100 على 120. هذاك الخارج كنكتبو هنا. نفس العمليه هنايا بالنسبه للمايلون 1، المايلون 0.5، المايلون 1 كاتيام، المايلون 1 ويتيام انسي دو سويت. تنكتب لي بورسونتاج بلا ريغل دو 3. وفاش كنجي مثلا هنا لو بورسونتاج خرج لي مثلا 9% او 11%. هنا مثلا خرج لي 12% الى اخره. فكنجي لهنا بالنسبه لهذا الاول اكبر مايلون دونك كندير نفس يعني لا ماس دو غران اون بورسونتاج هي لا ماس كيميلي. ولكن فاش كنجي لو مايلون اون با راه هي القيمه لا ماس دو غران ديال هذا المايلون اللي حنا فيه مع لا ماس ديال المايلون اللي فوق منه اللي كبر منه. دونك سي كيميلي يعني هي ا بلس بي هو هذا اللي كنعبروه و ا ديال اللي كبر منه. فاش كنمشيو لو تخوازيام مايلون vers le bas دونك شنو كنلقاو؟ هو لو مايلون اللي عنده ان دوزيام ولكن لو بورسونتاج دي غران هو سي بورسون يعني واحد القيمه سي بورسون. شنو كنديروا لهاد القيمه سي بورسون باش نلقاو لا ماس كيميلي ديالها؟ كنشدوا هاد القيمه سي بورسون وكنزيدوا على بي بورسون اي ا بورسون ainsi de suite avec toutes les autres mailons. Les résultats concernant le reflet et le reflet cumulé des différents tamis doivent être présentés sous forme de tableau. Donc هاد كاع هاد النتائج اللي درنا هنايا ولي ريغل دو 3 باش حسبنا الى اخره خصنا نديرهم على شكل طابلو. دابا غنمشيو للمرحله ديال l'exploitation de résultats يعني استغلال النتائج. Il se traduit par la réalisation de l'histogramme de fréquence et la courbe de fréquence. Donc هاد la masse en grains la masse des grains en pourcentage غنديرو فيها l'histogramme de fréquence et la courbe de fréquence. ولا masse cumulée en pourcentage غنديرو فيها نديرو بها la courbe cumulative و par conséquence غادي نقدروا نديتيرمينيو l'indice de classement. اذا غنمشيو للمرحله دابا ديال comment représente graphiquement les résultats. Alors on trace deux axes يعني باش نصايبوا l'histogramme de fréquence on trace deux axes, l'axe des abscisses, l'axe des ordonnées. L'axe des abscisses, les dimensions des mailles, يعني في l'axe des abscisses شنو كنحطوا les dimensions des mailles. القطر ديال الغرابيل des tamis sert une échelle logarithmique d'une manière rétrograde. شنو هي rétrograde؟ يعني في عوض ما كنبداو من الزيرو كنبداو يعني في النقطه زيرو في تقاطع ديال محور ا رتيب مع محور ا فاصل كنحطوا كيف ما تشوف معايا هنايا كنبداو من الكبير للصغير. دونك كل ما بعدنا من هنا دونك نقطه التقاطع ديال المحور ا رتيب مع محور ا فاصل كنحطوا الكبير دائما كنحطوا اكبر قطر عندنا.
الى اخره. دونك هذا بالنسبه لمحور الاراتيب. شنو في عفوا نعم، محور الافاصيل شنو فيه لي ديمونسيون دو مايلو دو فاسون ريتروغراد. بالنسبه لمحور اراتيب لي بورسونتاج بونديرال دو بوليغون دو فريكونس، هادوك لي بورسونتاج اللي حسبنا هنايا كنديروهم في محور اراتيب باش كنصايبوا ليستوغرام دو فريكونس اي لا كورف دو فريكونس. اذا هنا كنديروا لي بورسونتاج بونديرال بور لو بوليغون دو فريكونس. فيغور 1 و 2 3 هما هادو لي فيغور 1 و 2 3. دونك عندنا هنايا لي بورسونتاج بونديرال، تنقلبوا على اكبر بورسونتاج مثلا 50 ولا 40 ولا 30. اكبر بورسونتاج حصلنا عليه في هذا الجدول مثلا كان عندنا هو او اولا هو دي اللي كيمثل لي 40. دونك اكبر بورسونتاج غيكون عندي هو 40 اولا هو 50 على حسب اللي لقيت في الانجاز ديالي. دونك فلاكس ديزوردوني كاين اختلاف. Le pourcentage pondéral pour le polygone de fréquence. فاش كنكون غندير لو polygone de fréquence، فاش كنكون غندير هاد لو polygone de fréquence كنكتب لو pourcentage pondéral. هاي لو pourcentage pondéral pour le polygone de fréquence. Et la masse cumulée. Donc فاش كنكون غندير هنايا دونك كندير la masse du grain en pourcentage ou bien la masse cumulée. La masse cumulée du grain. دونك هنا فاش غنكون باغي ندير يعني لا كورف كيميلي. دونك هادشي اللي قالوا لنا هنا. لو بورسونتاج بونديرال بور لو بوليغون دو فريكونس فلاكس ديزوردوني et la masse cumulée pour la courbe cumulée. Par la suite, réaliser l'histogramme en dessinant une suite de rectangles. يعني واحد مجموعة ديال المستطيلات. Une suite de rectangles متتالية ديال المستطيلات. Chacun représente une classe. كل واحد فيهم كيمثل لنا قسم من الحبيبات. Qui ont un diamètre compris entre deux tamis successifs. يعني اللي عندهم واحد لو diamètre محصور ما بين جوج الغرابيل متتابعين. La hauteur de chaque rectangle doit correspondre au pourcentage de la classe qu'il représente. مثلا هنايا لقيت 10%. دونك فاش كنجي هنايا هاد لا ريكتانجل او بيان هاد لا كلاس هادي نشوفوها. هاد لا كلاس هادي مثلا لا كلاس سي اللي ما بين واحد وجوج، ما بين 1 مليمتر وجوج باردون ما بين 1 مليمتر و 0.5 مليمتر. دونك فاش كنجيو لهاد لا كلاس هادي شنو كنلقاو فيها؟ تلقاو فيها مثلا 10%. اذا كنجي ما بين واحد دونك على حسب التقسيم اللي كنت درت ما بين 1 و 0.5 كنجي كناخذ 10%. اذا هاد لا كلاس ديال ريكتانجل شنو خصها تكون correspond à la pourcentage de la masse اللي لقينا يعني في pendant le posage. Compris entre deux tamis, la hauteur de chaque rectangle doit correspondre au pourcentage de la classe qu'elle représente. Pour l'histogramme de fréquence et en masse cumulée pour la courbe cumulée. Dessiner la courbe de fréquence et la courbe cumulée en reliant successivement. Donc من بعد ما كندير هاد يعني لي ريكتانجل وكيخص كل يعني الارتفاع ديال كل ريكتانجل كل مستطيل يكون متناسب مع النسبة المئوية ديال لا ماس دي غران بالنسبة للبوليغون دي فريكونس وديال لا ماس كيميلي بالنسبة لا كورف كيميلاتيف. جيد. اذا حد لهنا مزيان. من بعد فاش كنديروا هاد لي ريكتانجل كنربطوا الاوساط ديالهم، كناخذ الوسط ديال هاد لا ريكتانجل الوسط ديال هادي الى اخره. الى عندي القيمه زيرو حتى هي كناخذ الوسط ما بين مثلا ما بين لا كلاس 0.08 و 0.1 عندي القيمه زيرو. دونك كندير نقطه كندير نقطه وكندير بيناتهم يعني هاد لا كور لا كورب ويا البوليغون دو فريكونس غير باليد بدون استعمال المسطره. دابا شنو الاهميه ديال لا كورب دو فريكونس و لو بوليغون ou bien la courbe cumulative. L'analyse de la courbe de fréquence permet de tirer les informations sur l'origine de sa OGD. Donc الا كانت عندنا لا كورب اني مودال بحال هاد لا كورب هادي اني مودال ولكن هادي بيمودال يعني ثنائيه المينيال فيها جوج ديال لي سومي القمه الاولى القمه الثانيه. اذا سي لا كورب اي انيمودال et étroite. Unimodal, c'est-à-dire qu'elle est homogène.
و étroite c'est-à-dire qu'elle est bien classée. et étroite يعني ضيق من هنايا، ضيق من هنا مجموع، دونك هنايا ضيق ما كاينش واحد المسافه طويله من هنا، يعني ماشي مشتت بحال هكا كيكون ضيق او لا مجموع من التحت. هاد البوليغون تيكون مجموع من التحت، يعني هاد النقاط متقاربين ما فيهمش ما بيناتهمش شي مسافه طويله. دونك une courbe unimodale étroite c'est-à-dire qu'elle est homogène et bien classée. Unimodale هي homogène c'est-à-dire qu'elle est homogène و étroite c'est-à-dire qu'elle est bien classée. il s'agit d'un sable يعني غيكون un sable ديال la plage si les constituants essentiellement grossiers بحال le figure 1 هنايا، بحال le figure 1. شوفوا معايا le figure 1 les principaux كاع les particules ou bien هاد la courbe elle est décalée vers les grandes particules. donc فاش كيكون unimodal et étroite يعني homogène et bien classé et décalé vers les grandes particules, donc c'est un sable de plage. فاش كيكون décalé vers les petites particules c'est un sable éolien ou bien sable saharien. donc هادشي اللي كيقولوا لنا هنايا une courbe unimodale étroite indique un sable homogène bien classé. نقطة هذه متفقين عليها. il s'agit d'un sable de plage c'est les constitués essentiellement des grains grossiers بحال le figure 1. Par contre, si le sable étudié est constitué essentiellement des grains fins ou bien décalés vers les petites particules, il s'agit de sable saharien. D'abord, une courbe unimodale, c'est-à-dire qu'elle est homogène, ولكن elle est large واسعة. Donc, sable constitué de grains grossiers et fins. يعني هذا الخليط هذا أو هذا السابل هذا أو هذا ليشانتيون هذا مخلط فيه حبيبات كبار وحبيبات صغار. indique qu'un sable mal classé. Il est homogène, ok, ولكن il est mal classé. Il s'agit généralement de sable fluviatile, sable ولا النهر العينه ديال ولا الرمل النهري الا بغينا نقول. une courbe pluriomodale فيه بزاف ديال لي سومي indique un sable hétérogène يعني non classé. c'est un sable mélangé, c'est-à-dire un mélange de deux ou plusieurs sables ayant d'origine différente. يعني فيه واحد جوج ولا ثلاثه الانواع ديال لي صابل كل واحد هو الاصل ديالو. on peut rencontrer ce type de sable en milieu fluviatile donc اللي كيكون بلي بلو. donc هذا pluriomodal unimodal décalé vers les petites particules unimodal décalé vers les grandes particules. هنا la troisième paragraphe ou bien la troisième partie l'importance de courbe cumulative. هاد لا courbe cumulative اللي كنهضروا عليها هادي اللي قلنا كنستعملوا فيها كوميلي اللي هما يعني كنستعملوا هاد لي فالور اللي لقينا هنايا او اللي جمعنا هنايا a plus b a plus b plus c a plus b plus c plus d ainsi de suite. هادو هما اللي كنصايبوا بهم وقلنا on réalise l'histogramme, on distingue une suite de rectangles. Chaque rectangle représente une classe de grains ayant un diamètre compris entre deux tamis successifs. La hauteur de chaque rectangle doit correspondre au pourcentage de la classe qu'il représente. Pour la masse, ou bien de la classe qu'il représente pour la masse cumulée, ou bien représente la masse cumulée pour la courbe cumulée. يعني هنايا كنديروا لا كورب هذه لا كورب كيميلاتيف وهنا كنديروا لي ماس كيميلي يعني ضروري كتوصل عندنا دائما ل 100% لا ماس كيميلي وهنا الديامتر الى اخره. دونك غادي نشوفوا شنو لانتيغي ديالها. الوغ سور لا كورب كيميلاتيف ريتروغراد فهاد لا كورب كيميلاتيف اللي حتى هي كنديروها ريتروغراد اون تراس لو كي 1 اللي كيمثل لينا 75% et le Q3 هنا c'est une faute. Le Q3 c'est pas Q2, le Q3 qui représente 25% des poids et le médian qui représente 50%. شنو الدور ديال هاد Q1 و Q3 فاش كناخذوهم؟ دونك كنمشي لمحور الاراتيب اللي فيه حتى ل 100% كناخذ 75% كنشوفها مع التقاطع ديال لاكور كيميلاتيف وكنسقطها هنايا كتجيني 0.4 ما بين 0.4 و 0.5 اذا غتجيني تقريبا 0.42 يعني هذه الكيو 1. الا مشيت للكيو 3 اللي هي 25% ها هي كيو 3
25% اللي قلنا هنا غلطه. دونك هاد كي 3 25% كنشوف التقاطع كنلقاها ما بين 0.63 و 0.80 وبالتالي غتجيني 0.68 او لا 0.69. اذا كي 3 كتساوي 0.69 وكي 1 كتساوي 0.42. فاش غادي نحتاجوهم؟ دونك هنا كنحتاجوهم pour calculer le S0. S0 égale 2 égale pardon la racine ديال le Q3 sur Q2 اللي هي قلنا هنايا 0.69 على 0.42 كتعطيني واحد لا فالور اكس. واحد لا فالور اكس، هذيك لا فالور اكس كنمشي نقارنها في هذا الجدول. الا كانت لا فالور يعني ديال اس 0 اكس يعني ديال اس 0 اصغر من 0.5 لو ستابل ديالنا اي الترا كلاسي. الا كانت لا فالور دو اس 0 اي inférieur ou égal ou bien supérieur ou égal à 5 et inférieur strictement à 1,23, donc notre sable ou bien notre échantillon est très bien classé. Si le S0 est supérieur ou égal à 1,23 et inférieur strictement à 1,41, notre échantillon est bien classé. Si le S0 est supérieur ou égal à 1,41 et inférieur strictement à 1,74, on dit que notre échantillon a un classement moyen. Si notre S0 est supérieur ou égal à 1,74 et inférieur strictement à 2 mm, notre échantillon est mal classé. Si notre S0 est supérieur ou égal à 2, on dit que notre échantillon est non classé. Donc, la courbe cumulative, il nous permet de déterminer les quartiles, le Q1, Q2, Q3, et par conséquence, on utilise ou bien on calcule le S0 qui nous permet d'évaluer le classement de notre échantillon. Et par conséquence, on détermine l'origine du sable étudié. يعني كنشوفوا le graphe ديالنا ou bien هذاك le graphe ديالنا اللي غنحصلوا عليه. Donc on peut déterminer l'origine du sable étudié en comparant sa courbe cumulative avec des courbes de référence de sable de milieu connu. Donc هنا les géologues déjà في la figure 5 عطاونا واحد لي صابل اللي هما واحد لي 3 كورب كيميلاتيف. هاد لا كورب ايوليان، هادي لا كورب ايوليان ديكالي فيغ لي بيتيت بارتيكول، هي نفسها لا كورب دو بلاج ولكن تقريبا نفسها ولكن ديكالي فيغ لي غروند بارتيكول. دونك الا كان الجراف ديالنا شبيه هاد لا كورب ديالنا اللي درنا حنايا شبيه لي سابل دو بلاج، فكنقولوا هاد العينه ديالنا هي عينه بحريه، يعني الرمل تخدم من البحر. الا كان هاد لا كورب ديالنا كيتشابه مع لا كورب ايوليان وديكالي فيغ لي بوتيت بارتيكول، فكنقولوا ان العينه اللي كندرسوا حنا تخادت من الصحراء، يعني نقل ريحي. الا كانت العينه ديالنا او لا كورب كيميلاتيف ديالنا كتشبه لهاد لا كورب هادي اللي عندنا في هاد المبيان الوسطاني، دونك ما ديكالي فيغ لي غران بارتيكول ما ديكالي فيغ لي بوتيت بارتيكول، دونك il est en milieu. Donc c'est un sable, donc l'échantillon ديالنا غيكون un sable fluviatile. Donc généralement, ou de façon générale, شنو تنقولوا le polygone de fréquence donne une idée. يعني المبيان اللي بغينا نقولوا او منحنى التردد donne une idée sur le degré d'homogénéité. يعني هذا المنحنى التردد هادو منحنيات التردد، وهذا كنسميوه المنحنى التراكمي. المنحنى التراكمي وهادو المنحنيات المرجعيه يعني المعروفه للعينات او الاصل ديال العينات. اذا هذا منحنى التردد كورب كيميلاتيف، وهذا هذا منحنى التردد كورب دو فريكونس، وهذا كورب كيميلاتيف المنحنى التراكمي. دونك هذا المنحنى التردد دون اني دي سيغ لو دوغري دوموجينيتي دو سابل، كيعطيني
درجة التجانس. Le sable est homogène, fin et bien classé sur le polygone de fréquence انيمودال. يعني إذا كان أحادي المنوال كيكون مرتب جيدا لو بوليغون كيكون مرتب، يعني السابل كيكون مرتب جيدا والسابل كيكون homogène et fin et décalé vers les petites calibres. Il est décalé vers les petites calibres, donc c'est un sable ionnien. Elle est homogène, grossier, bien classé si le polygone de fréquence est anémodal et décalé vers les grosses calibres, les grandes particules, ou bien donc les grosses particules. Donc c'est un sable côtière. Il est qu'un hétérogène et mal classé, donc هنا كيكون le polygone plurimodal. La courbe cumulative اللي هي هذه la courbe cumulative شنو الدور ديالها؟ les quartiles هما Q1 Q3 Q2 ainsi de suite. L'indice de trace S0, donc هاد القيمة ديال S0, donc les quartiles S0, la courbe cumulative هادي permettent de conclure le classement de sable. كتخلينا نستنتجو الترتيب ديال الرمل. Tout cela permet d'avoir une idée sur l'origine. هادشي كامل كيخلينا ناخدو فكرة على أصل ديال الرمل. لو مود دو ترونسبور كيفاش تنقل اي لو ميليو دو سيديمونطاسيون، يعني منين جا الرمل عامل النقل ديالو او وسط الترسب ديالو. غادي نخلي لكم هاد ليكزيرسيس هذا تشوفوه وتخرجوه حتى نصحوه في الفيديو المقبله ان شاء الله. دونك لو طابلو سيديسور ريبريزونت، دونك عندنا هنا 3 لوكاليتي، لوكاليتي ا، لوكاليتي بي، لوكاليتي سي. هادو لي بورسونتاج بونديرال وهذا لو بورسونتاج كيميلي. Donc, complétez le tableau en calculant le cumulé de sable de localité B et C. On complète le tableau. Tracez sur papier millimétrique l'histogramme et le polygone de fréquence de sable de 3 localités. يعني غادي نديرو l'histogramme et le polygone de fréquence de localité A, B et C. Analysez chaque polygone et conclure le degré d'homogénéité. 4. Tracer sur papier millimétrique la courbe cumulative des sables de 3 localités. Donc نديرو المنحنى التراكمي ديالهم 3. Déterminer le Q3 et le Q1 de chaque sable, يعني le sable A, B et C. Puis conclure l'indice de trace S0 et déduire le classement de chaque sable. Donc ceci c'est un exercice d'application. C'est la fin de cette séance. Merci pour votre attention.